kardom. Pini laso video along nanglitum aphan nangpaklang ponpo, kosonsi ilitum gas subsidy apoisa bank account along vang ma vangve ma, ilitum mobile pen kecheck pon nangji ma. Neli laso video along nanglitum aphan step by step easy process pen nangpaklang ponpo. Nanglitum laso video kelang pajut iknon, nanglitum ta gas subsidy poisa account along vang ma vangve ma nanglitum ta check pon thekpo. Te video chengche aphrang nanglitum aphan isi nangchiningri iklang, nanglitum jongsi laso channel along pinisi video kelang chenglang pulote neli channel subscribe ikdetha tha, lapen bell icon ta nanglitum press ikdetha tha, neli ka-upload video nanglitum aphrangsi kelang pon longji aphan. Te pini avideo lang pon sinang. Aphrangsi nanglitum laso website ingpu nangpo. Nanglitum description along link longji, nanglitum laso link along click lote direct laso page along vang unpo. Laso nanglitum dak theklongpo tinta gas cylinder, Bharat Gas, HP Gas, Indian Gas. Nanglitum along koso gas si do ma ingvainon. Neli along Indian Gas do. Neli Indian Gas along si click po. Nanglitum along pima kedo, so gas along si click nangpo. Neli Indian along click lo. Click det nangtum lason nangpaklangpo. Neli zoom pen nangpaklangpo nanglitum aphan. Give your feedback online along click nangpo. Dik click lo dak. Click det nangtum lason nangpaklangpo, sapo arum vangchitnon. Dak thekpon longpo LPG. LPG along click nangpo. Neli dak click lo. Click det nangtum lason nangpaklangpo. Nangtum ladak tok nangpo gas subsidy. Nanglitum ta lason tok nangpo. Tok det la arum theklong, proceed pulo. Proceed along click lo. Click det nangtum lason nangpaklangpo. Ladak theklongpo subsidy related pahal. Nanglitum laso adim along click nangpo. Neli dak click lo. Click det pen nanglitum arum thekpon longpo. Dak theklongpo subsidy not received. Neli nangpaklangpo subsidy not received. Ladak click nangpo. Neli dak click lo. Click det pen nanglitum aphan lason nangpaklangpo LPG ID, ladak LPG ID bi nangpo. Nanglitum jongsi chini pulote, chinine pulote nanglitum jongsi LPG ID chinine pulote know your LPG ID ladak click nangpo. Neli chinine, lasi dak click lo. Know your LPG ID pulo. Ladak click det pen nanglitum lason nangpaklangpo. Neli dak click lo, click det pen lason nangpaklangpo. Nanglitum dak fill up nangpo, state Assam, district select nangpo. Select lone Karbi Anglong. Lapuson distributor name. Neli dak po Kajong Indian. Lapen nanglitum la consumer number, gas book along doji. Consumer number, nanglitum ladak fill up pen nanglitum find pu arum along click nangpo. Nanglitum la find along click lote nanglitum LPG ID automatic chevangpo. Alamso ladak wait nangpo, find pu berdet pen. Alamso wait det pen automatic ID number chevangjipo. La ID number chevanglo. Dak tick mark pi nangpo. Dak tick mark bidet pen nanglitum la submit pu button along click nangpo. La submit along click nangpo. Neli la submit along click po. Nanglitum lason click nangpo. Dak click det nangtum direct lason nangpaklangpo. Nanglitum subsidy list lapen koso tarik si nanglitum subsidy kelong ma, lapen ko-an tarik si nanglitum booking ma, ko-an tarik si deliver ma, nanglitum aphan dak A to Z ko-an bar ma nanglitum subsidy kelong, sob ladak list nangpaklang-etpo. Nanglitum easy pen langpon longpo. Nanglitum lasonsi langpon nangpo. Nanglitum jongsi pine chini ingtung pulote neliphan la comment along nangpachini iknon, neli video selam pen nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Te pini video pan si kangtonlo, next video along le chetongdun sinang. Bye.